Gjaldtaka hófst í Vaðlaheiðargöngum áramótin eftir að aksturum göngin hafði verið gjaldfrýr í nokkur tíma. Veggjald í gegnum göngin greitt á vefsíðunni veggjald.is og þar eru jafnframt allar upplýsingar verðskrár. Nokkur umræða hefur skapast greiðslu fyrirkomulagið enda nýjung hér á landi. Eitt af því sem fylgir rekstrinum að tína upp rusl sem hent út úr bílunum. Ótrúlegt segja sjálfsagt einhverjir en svona þetta nú samt. Við hittum framkvæmdastjóra Vaðlaheiðarganga rétt við ganga munnan Eyjafjarðar megin. Frá áramótum hafa 1000 bílar farið í gegnum göngin á sólarhring sem svipaður fjöldi og áætlanir gerðu ráð fyrir. Já, þá má segja það. Umferðar magnið allana jafn mikið og hérna og við áætluðum. Það ekkert verið leiðilega að fá fleiri bíla sérst, gegnum göngin staðan fyrir þessar sem að fara víkurskörði en þetta svona bara eins og þetta dag. En þeir sem eru búin að skrá sig í ykkar kerfi, veggjaldi.is, hversu margir eru þeir? Við erum cirka með 7500 virkinotendur sem eru skráðir og yfir 18.000 bíla, þannig að það eru, það eru meirinn tveir bílar á hvern notanda. Hefur þetta hlotið svona þær viðtökur þá líka sem að þið væntuð? Já, maður segja það. Kannski, það má kannski benda fólki á að, að það virðist verið smá miskilningur á milli þegar menn skrá sig eða fara inn á síðan hjá okkur að skrá bara sérst, þriggja tímaferðir svo kallar að, að fara frekar í að skrá innskrá sig af því að það kostar ekki að skrá sig og, og þá ertu með endalösa tíma, þá ertu ekki að baslast við ykkur að þriggja tíma veggjalds hvað segja, áætlunin veggjaldið, það var hugsað meira fyrir ferðamenn sem væri bara að reyna að fara einu sinni í gegnum göngin. Sala á fyrirframgreiddum ferðum gengur vel. Það var mun meira heldur við áætlum og það strax í janúar var seldar 900 fyrirgreidda ferðir sérst, og það var allt upp í var selda ferði fyrir held ég 150.000 ferðir sem voru þá fyrirframseldar. En ég mynda vel að kerfið sem að les númera plötur, er það alveg að virka? Já, það virkar eins og átt að gera og og það náttúrulega alltaf eitthvað sem við þurfum að laga og besla og erum að svona sturfusa í kringum, það er svona smá handavinna við sömu númer. Það er svona þotnið dálítið algengt númer í sveitinni og vélarnar voru dálítið svona í fyrstu dálítið tíma að miskila þotn og pé. En síðan snjórinn svona smá trufla, það verður ekki sumar, þannig að þetta mun þá eiginlega bara batna þessi vinna, hún mun minnka þessi mannvinna í kringum þetta. En daglegur rekstur, til dæmis vifturnar og loftræsti í kerfið, hafið þurft að ræsa það? Nei, við höfum ekki þurft að gera það, en þetta er svona, við erum því, við erum það heppnir að þetta er eiginlega sjálfbært göng, þannig að heita loft inn í göngunum, það leitar sjálfkrafa út í Fljótsdal og loftræsti blásararnir hafa aldrei þurft að fara í gang nema einu sinni, sérst, með mælunum og með nefumunum. Hvernig var það? Það var þetta þegar göngin var lokuð fyrir umferð, en það var þegar það voru forbílar sem voru parkerar í einu útskotinu og þeir voru með bílan sinni í gangi í kyrstu og það olli því að kerfi fór í gang og fór að blása út mengun. Þessi gömlu bílar, þeir menga meira heldur en þessi nýju? Já, og svo voru kyrstaðir þannig að þeir voru svona staðbundin mengun, en það bendi til þess að kerfi virkar og það fer í gang þegar þarf. Loftræstikerfið virkar sem sagt og heita og kalda loftið í göngunum sér til þess að loftið hreinsast sjálfkrafa án þess að keyra öfluga blásara. Það eitt dregur úr útgjöldum miða við önnur veggjöld á Íslandi og LED-ljósin eru ekki frek á rafmagn. En hvað með rusl í göngunum? Það hefur borið á því. Fólk er svona ekki alveg að passa sig hvað hendur út á gluggan. Það sem er hendur út á gluggan í göngu það fer ekki út. Og ég hef farið svona ferð svona nokkur sinnum og þurfti að tína upp í ruslapoka, dósir og tissjú og annað svona sem árunni að bara henda í rusli bara í bílnum. Datt ykkur þetta í hug fyrirfram? Já, þetta er þekkt frá öðru göngu og það er ekkit, þetta er bara vandamál sem að við ekki erum kannast vel.